Wëllkomm hei bei engem neien Opening um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Haut erëm mat engem Pokémon Opening. Jo, wéi der gesitt, mir hunn hei en een Booster Blister mam Zuckerkex a mat engem Coin. An dann géif ech soen, fänke mer direkt un. Promocard, de Coin an de Booster. Den Toadscroll, Mister Mime, Spirigato, Drampa, Copperajah, Ant's Castle, Oinkoloin, Spiky Energy Reverse, Piloswine Reverse an den Tyranitar. An hei nach eng Cold Cut fir Äech. Dat war et. Loosst e Like do wann et Äech gefall huet an da bis nächst Kéier.